Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Granmèr la rakont amoin zistoir, kan moin lavé 15 an. Zistoir lo pasé mon momon, koman èl la fé grandi Marie-Lucile. Dan tan la, zot lété vréman mizèr. Lavé poin bon kari konm koméla. Lo midi té fé kari brèd lastron. Lo soir té fé kari brèd morèl. Granmèr, mi di aou mèrsi pou la nésans mon momon. Si lété pa ou, èl lété pa la, moin té égzis pa. Mémé, mi di aou mèrsi pou la nésans mon papa. Si lété pa ou, èl lété pa la, moin té égzis pa. Moin la pi momon, moin la pi papa, zot la fine kit la tèr. Ben là, je suis en train de préparer la viande poulet pour faire une fondue tahitienne. Oui. Ça s'appelle le tapenlou. C'est comment ? Tapenlou. Ah bon, tapenlou. Tapenlou. Ah bon. J'ai mangé ça une fois quand j'étais à Tahiti. Ouais. Et j'aimerais bien faire découvrir à la télé qu'est-ce que c'est. D'accord, alors, ok. Voilà. Donc c'est du poulet, hein, avec des légumes, non ? Oui, avec des légumes. Parce que je vois des légumes là. Ouais, tout à l'heure qu'on va mettre dans un petit panier, je te montrerai après. D'accord. Et on va faire cuire ça dans les jus de légumes. D'accord, ok, hein, ok, ok. On a beaucoup de cuisine, hein. Hein, Madame Grosjean, koman i lé ? Eh, ça va, ça va, Madame Grosjean, elle est bien armée, hein. Akoz ou la gro, gro talon konmsa, parske sé livèr, hein ? Ah, ben oui, c'est l'hiver, hein, plutôt la boue, hein. Agard sa, mi di Madame Grosjean, sé li di amoin konmsa, i di pa Madame Grosjean. Non, pa Madame Grosjean, hein ? Roselyne. Mé ben non, mé Roselyne ou Madame Grosjean, sé parèy. Hein ? Non, ou préfèr Roselyne. Roselyne. Mé bon, dakor. C'est mieux. Zot i fé ousa la ? Là, on est en train de couper la viande pour faire la fondue, comment ? Tahitienne. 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 Hein, lé bon. Ta, hein, pa ay, hein. Ah. Ta, ta. Tahitienne, pas haïtienne, hein ? Non, pas haïtienne. Non, non, non. Tahitienne. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. Voilà, voilà. Sé ta, sé pa a. Non, c'est pas a, sé ta. Lé bon. Dakor. É bann madam la, kosa zot i fé ? Nous, on écaille les crevettes pour la fondue tahitienne. Voilà, voilà. Et c'est pour ça que t'as mis une petite fleur de, comment on appelle ça ? Frangipanier. Frangipanier. Frangipane. Voilà, voilà. Tu sais que les fleurs de frangipanier, où est-ce qu'on trouve beaucoup ça ? Dans les cimetières musulmans. Ah. Ah, ouais, ouais, non, non, mais j'ai jamais compris pourquoi on plante des frangipaniers dans le cimetière musulman. Oui, peut-être qu'il y a une explication, hein ? En tout cas, c'est la fleur de Tahiti. Bien sûr, voilà, hein. Et Tahiti, comme ça, vous connaissez un petit peu ? Moi, je suis jamais allée. Ah bon ? Hein. Toi, t'as déjà été, toi ? Oui, moi, dans le télé, oui. Oui. Oui, tous les jours, presque, hein. Oui, oui. D'ailleurs, on nous fait un petit coucou. Un petit coucou tahitien. Oui, oui, parce qu'ils nous regardent via Internet aussi. Bon, je vous laisse avec les crevettes, hein. Voilà, hein. Un petit coucou pour les Avironnais, les Avironnaises. Lé bon, ok. Quelqu'un en particulier ? De la part de Monique. D'accord, alors. À tous les Avironnais, les Avironnaises. Èske t'as in pé karot, toi ? Kosa i ariv, Roger ? Pou lé karot. Pou fé in... Ou vé in épluchèr karot ? Oui. Ben, lé bon, ma alé rod in épluchèr karot pou ou. Ouais. Lé bon ? Ok. Souplé. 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 Et il paraît que tu parles créole. Oui, juste un bout. Un tout petit bout. Un petit bout ? Tout petit bout. Ouais. Et quel mot créole tu préfères le plus ? Tu aimes le plus ? Je peux pas dire. Souplé. Mi èm aou. C'est déjà pas mal. Ok. Pierrot, koman i lé ? Ben, lé la. Hein. La pli i tonm. Alor, mi lé kontan revoir aou isi, sur Kanal Austral. Na konbien zané ou la pasé ? Ékout, omoin 10 an, la pasé. 10 an, ou la pasé, ou la fé poulé patol. Poulé patol. Poulé patol. Ziska lèr demoun i di amoin, na patol la kaz, vien trapé. Ah bon, d'accord. 10 ans plus tard, on revient chez nous pour faire la cuisine aussi. Oui. Ce soir, nou lé in ti pé nombreux, mé lé pa grav. Ce soir, nou na in nouvoté, rougay zandouy, poulé. Oui, parske i égzis zandouy poulé, non ? Ki égzis pa avan, mé la i égzis. Hein, lé pandié, laba, ya. Nou alé, nou, la. Hein, bin. Donk, sou konpagni té i vann. Apré, nou la fé in ti gadiak, manz in ti bout de pin, an atandan lo boukané, lo zandouy kui, voilà. Hein ? Donk, se soir, sé sa, alor. Ah, bin oui. Mé kontan oir aou. Ah, bin, moin osi, mé kontan oir aou, hein. Bin, lé bon, alor. Mi lès aou, parske de tout fason, se soir, na pa mal de kuizine. Ouais. É mi lès aou avèk out kuizine dan in ti instan. Mi arvien oir aou, lé bon ? Pa de problèm. É ou la bezoin kaloupilé, ou, moin ? In ti pé kaloupilé. Mi sa rod kaloupilé, lé bon ? Lé bon. Lé bon, alor. Ok. Eh ben voilà mon pié kaloupilé pou Pierrot. Bonjour Jean-Claude, ça va ? Ça va Jean-Pierre, koman i lé ? Ça va mon ami ? Ça va, ben, dès qu'on arrive comme ça, ou lé à la cuisine, là, alor ? Oui, ma ni donn in ti kou d'min mon frèr Pierrot. Eh, voilà, na lontan, anfin, ou la zamé ni fé la kuizine isi, ou ? Non, ma zamé ni. Hein, toultan nou anparl, nou anparl, mé zamé. Mi voi plito a la télé. Voilà, hein, une première fois, mé... É sé une première, non, non, ma déza ni shé ou manzé, tousa. Oui, oui, oui. Mé la, la kuizine, non, mé fransman, lé zémision lé top, hein. Hein. É kontinié konmsa, lash pa. Lé bon, alor, talèr nou va diskité in ti pé, parske ou lé in ti pé dan lé zafèr, dan la shanm de komèrs osi. Shanm de komèrs. É li, la shanm de komèrs ? É li, la shanm de komèrs. Mi lé prézidan la komisyon touris. Oui. É la, ou koné an se moman, le coronavirus, très difficile pour nous, D'accord. dans le secteur touristique. Justement, tout à l'heure, on va en parler. On va en parler tout à l'heure, dans une autre émission, mais on va en parler tout à l'heure. Voilà. É mi lé trè fièr d'èt la. D'accord. Parske ou sé in ami é sak ou fé a la télé lé super pou lé Rényoné. Ah. Kontinié konmsa, lash pa. Merci beaucoup, merci beaucoup, hein, voilà, hein. É kan la pli i tonm konmsa la, hein, néna in pé bann madam, néna shové konmsa, i doi marsh avèk in sashé plastik dan posh, non ? Esplik amoin in ti kou, voilà, hein. Jean-Claude, ou lé antrin de... Non, mé esplik amoin in ti kou. Voilà, kafrine, hein. Bah, pa moin di sa, hein. Ah. É néna bann imoris, Marie-Alice Cinnamon, oui, moin, shové pa droit d'abitid, moin. Ouais. Mi fé boukali, konm mi lé kafrine, ouais, ben, mi èm bien. Lé bon, lé bon. Mi port la ras. Lé bon, port la ras. É la, ou di amoin konmsa, sa asézone out viann. Oui, voilà. Sa asézone ali, mi vien la. Ah, ou ash mèm ? Mi ash. Ou ash. É la, ou ash koi, lé krevèt la, hein ? Mé si, sé dé krevèt. Sé dé krevèt. Oui, sé dé krevèt. Voilà, voilà, voilà. Mi voi, hein. Mé zot osi, hein. É ou té pé in pé basis ou ? Mé konmsa, atansion, koup out min, parske sinon, ou gingn pi zoué la bas. Ah oui, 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 oui. Ah non, sinon, i gingn pa. Bon, ben la, sak moin na pou di aou, in gran big up, big, big, big up, Kanal Austral. Sé li i fé tout lé bann zartis o mond antié. Ben, mi èspèr va kontinié konmsa tout la vi. Lé bon, dakor, alor. Mi sa oir ali, parske la, lé... Voilà. La, ouais, bon, Suzanne. On va commencer, on va mettre un petit peu de sel, hein. Ouais. Pas beaucoup, parce que je vais rajouter quand même un petit peu de siave. Ouais. Je vais mettre un petit peu de thym. Ah, ou le thym, hein, mi pran la pèn d'acheter du thym frais, hein. Ok, Jean-Claude m'a pas vu. É ou mèt le thym, hein, konmsa. É sa, hein ? Voilà, on va faire ça. On va mettre du thym frais dedans. Ah. Hein ? Voilà. Mettre un petit peu d'ail. D'ail, ouais. Hein ? É parèy, mi pran la pèn d'acheter l'ail, ou mèt tout l'ail an ti boit, sé pa grav. É sa, sé du poiv, hein ? Oui. Hein, mé na poiv vèr osi, hein, o ka ou té bezoin, hein. Fo demandé. Non, non, c'est du poivre. Mé sé bien konmsa osi, hein ? Voilà. Donk sé in asézonman, sa, hein ? Voilà. Et je mets un petit peu sauce de soja. Mé lé pa in pé shinoi ou té kuizine tahitienne, non ? Non, ben, il faut bien assaisonner, Jean-Claude, sinon, ah bon, d'accord, alors, ok. D'accord, lé bon. Mais un peu chinois, on peut dire aussi, ils font du chinois. In pé shinoi osi. De tout fason, banna Tahiti, té in ti pé shinoi, sé bon sa, non ? Oui. I rogard zot zié, lé in pé gonsé, non ? Ben, on dirait bien, oui, oui. Ben, on dirait bien, hein ? Ouais. Voilà, hein ? Ben, lé bon. Voilà, la, mi mélanz ali bien konmsa, li masèr. Tout à l'heure, on va mettre dans les petits paniers que je te montrerai après. D'accord. Dans des petits paniers ? Oui, pour cuire. Hein, hein, di amoin, ou koné lot zistoir ? Ti panié monté, monté. É Jean-Pierre, i mont ziska ousa, lo ti panié ? Zaviron. Ah bon, Zaviron, alor, dakor, ziska Zaviron. Les crevettes, la fini, alor ? Oui, c'est fini, elle va assaisonner, là. Dakor, alor. Parèy pou lé krevèt, ou va dir amoin, hein ? Oui, du thym. Du thym, du thym, de la kour, hein, fré, hein. Ouais, ouais, hein. É Jean-Pierre, kosa ou fé avèk mon koton mili de la kour, la, ou ? La, ma fé sa pou Pierrot, sa fé in ti kari, in ti amuse-bouche. Ouais. É pou manzé avèk lo pin. Dakor. Il y aura le coton mili dedans, l'oignon, mé sé Pierrot va èksplik aou, hein. Lé bon. Lo gran shèf. Toto ! Koman i lé ? Bonsoir, Jean-Claude. Atann, sa, atann, mi vien oir aou, parske dopi talèr la, hein, ou lé la, mé dopi talèr la, ou lé okipé. Hein, é ou la mèt out kaskèt Kanal Austral ? Ah, ben, kan ou gingn in afèr, fo mèt. Eh, mi oi, mi oi, mi oi, hein. Hein, zot pou gingné, lé bon, na oir talèr si zot lé saz. Ah, ben, sa fo kuizine pou gingn sa. Mé bon, aswar ou kuizine pa, ou la ? Non, ben, aswar nou gard. Gard. Lé bon gardé. Ben oui, de tan zan tan, hein, parske na pa mal de kuizine aswar la. Ah, ben, mèrsi, ékout, d'avoir invit amoin, Jean-Claude, hein. Ah, konm dabitid, de tout fason. Mi fé in ti koukou aswar pou Manuel. i gard anou souvan a la télé, sé le ti nevé de Jean-Pierre. Dakor. Koukou, Manuel. Lé bon, hein, Jean-Pierre, Kalisimbo. Voilà, Kalisimbo. Ok, alor, hein. Mé bon, alor, rajout in ti pé de zinzanm. In ti pé de zinzanm dedan. Fré, hein, lé fré, hein. Oui, lé fré, zinzanm, hein. Lé rap ali. Voilà, hein. Ok. Fondu. Koman sa va ? Ben, toujour mèm shoz. Toujour mèm shoz. Ben, téléfone la bien osi. Hein, la, ou rovien in ti kou anou. Ben, ah, i paré ke ou fé la mizik osi, ou non ? Ben, mi fé la òg. Ou fé la òg ? Sinté. Sinté. Ben, in zour, fodra ou fé sa in ti kou avèk nou, non ? Ben, sé zour ke mi di amoin, vien, mi amenn mon sinté. Lé bon, alor. Mé pa bezoin domann amoin sa. Kan ou vien, ou koné, fo marsh avèk out log. Non, ben, Roger, i amenn amoin é tout. Ben voilà, ou di Roger kan pa bezoin, mé kan ou vien isi, ou amenn out log. Hein, voilà, bon. Ben, lé bon, si ou di amoin, amenn, kan li ramèn, voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Ou shant in ti pé osi avèk ? Non, mé mi shant pa, mi zoué. Ou zoué ? Ou na lontan ou zoué log, ou ? Ah non, omoin in trantèn d'ané. Trantèn d'ané ? Ah oui. Lé bon, alor, ok. Ben, la proshèn foi, alor. Voilà. Hein, mi sa oir in ti kou banna la. Banna, i paré, ou koné léksprésyon k'la di konmsa, kan boukané i rès pandiyé, sosis i rès dan la kaz, in afèr konmsa, mi koné pa moin. Hein, kan i koz avèk sosis, boukané i rès pandiyé. Voilà, sé sa. Ou koné sa, ou ? Ma pankor antandi sa. Pankor antandi, atann, sa domann banna in ti kou, lé bon ? Domann azot, ma domann in ti kou, ma domann in ti kou. Pierrot, ousa ou lé ? Mi rod Pierrot, moin la. Hein, mi rod Pierrot, Pierrot, ousa i lé ? Parske Pierrot, ou koné léksprésyon i di kan i koz avèk sosis, boukané i rès pandiyé ? Oui. Mé zandouy, koman i fé avèk ? Mé zandouy, ben parèy. Parèy osi, zandouy osi i rès pandiyé, alor. Hein ? Kan i koz avèk boukané, zandouy i rès pandiyé osi. Toto, lé vré sa ? Koman ou ri, Toto ? Toto, lé pa vré, koi. Zandouy i rès zandouy, Jean-Claude. Non, mé la di kan i koz avèk sosis, boukané i rès pandiyé, ou kan i koz avèk boukané, zandouy i rès pandiyé. Pétèt, défoi, i dépan le moun. Mé zandouy poulé, nou té koné pa, nou, si i rès pandiyé. Si. Mé la, li lé pandiyé, hein ? In instan, li sra pi pandiyé. Sra pi pandiyé, hein. Ah, ou kosa ou la fé lapin la dernièr foi, ou ? Lékèl ? Lapin. Ben, mi di toujour demoun, i fo tié. Si ou tié pa la, si ou ashèt konzélé. Ben, lé méyèr ke le sèt, le konzélé, té tié osi. Lé méyèr ke nou tié ke par nou mèm, é nou fé kui par nou mèm. Nou néna in intèrnot la di anou konmsa ke lé inposib de mèt in lapin vivan dan in marmit. In lapin vivan, ah ben voilà. Lé pa posib. Hein, pa posib. Ou pé pa mèt vivan, i fo déza. I fo tié ali. I fo tié ali, i fo ashèt ali. Hein, sof ke i fo pa montré dan télé. Donk, i vé dir ke bann ti marmay koméla, la, zot i sora zamé koman tié in volay, koman tié in lapin, koman tié in kanar, koman, mi sa pa dir koman tié in koshon ou in... Mé déza, zot na la shans de regardé é de voir koman i fé. Parske la zénérasion ki vien la, mi pans ke na bonpé de shoz zot i koné pa. Ouais. Tié in volay, plim in volay, tousa zot i koné pa. Zot i koné pa. Donk la, kan ou fé dovan zot, zot va voir, i di, ah, sé konmsa ki fé sa alor. Ouais, ouais. Mé omoin, zot paran va dir zot, voilà. Voilà, égzaktoman. Mé sa, ouais, in kou sosis boukané i rès pandiyé. La, moin la, alor. Hein, é la, boukané i rès pandiyé. Non, non, zandouy poulé i rès pandiyé. Ah oui. Zandouy poulé. La, okip ali bien. Okip ali bien. Kosa sa fé ou la, Pierrot ? In ti gadiak. In ti gadiak ? Voilà, in ti pé blan de poulé, le foi, zézié. Ah bon ? A ma fason, in ti pé fason malbar. Ouais. In ti pé masalé dedan, manz avèk de pin, an atandan. Sa manz avèk de pin, an antré konmsa. Voilà. Ouais, parske nou na bonpé de moun, nou, la, hein, se soir, hein. Regard la kantité de moun ke nou néna se soir, la, hein. Le moun i sort loin, i sort Zaviron, Saint-Louis. Sort Zaviron, in ti pé partou, ben, hein. Ah, kosa ou antrinn fé ou la ? Hein, kosa ou antrinn fé ? Li alimant de fé. Hein, li alimant de fé. Ou alimant de fé ? Ah oui. Hein, ah, ou mèt le fé ou ? É pa de, non, é pa de fé, non, mé la, mi mèt de fé pou fé kui kari, mé pa pou mèt de fé dan in kann. Ah non, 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 kan mi di mèt de fé, mèt de fé, pou alim de fé. Mèt de fé, alimant é tout. Voilà, alimant, li alimant tout fé la, lé bon, ya. Ben, Pierrot, i bril pa la, non ? Non, lé bon. Lé bon, trankil. Kosa sa, kosa sa ? Sa sé silon. Silon ? Ouais. Donk, dèk ou la fine mèt out zoignon avèk out luil dedan, ou la razout in ti pé silon. Mé akoz out silon lé zone konmsa, ou fine mèt in ti pé safran dedan, oubien ? Non, sé in kalité mèm sa. Kalité mèm, oh. In kalité mèm sa, alor. Ma mix ali avan de nuit. Hein ? Ma mix ali avan de nuit. Ah, ou la mix ali alor, parske i fo pa mèt ali antié. Néna in pé i mèt antié, néna in pé i mix. Ah, dakor, alor. Apré, mi mèt sa, mi mèt in ti pé kaloupilé. La, mi larg apré lé zaba dedan. Dakor, alor. Lé bon, hein ? Mi vien oir aou in instan, alor, hein ? Ok. Mi lès aou sa parske, konm néna bonpé de moun aswar, voilà, hein, é kan ou mèt kaloupilé dedan, lé klasik, sa, hein. La, dan in instan, ou mèt kaloupilé, hein. Sa malbar mèm. Lé bon, hein. Ou la vi malbar, koman i fé la kuizine, hein. Kan in malbar i koz èk in malbar, kosa ou di azot ? Di pa moin, lé malbaré. Sa pa sorti provèrb. Voilà, Jean-Pierre, la di konmsa, kan in malbar i koz èk in malbar, kosa i di azot ? La di ou lé malbaré. Koman sa va ? Sa va. Madame Zéclair ? Oui. Hein ? Mi préfèr apèl aou par out prénon. Hein ? Koman out prénon ? Suzy. Suzy, hein ? Ou koné bien isi, ou ? Oui. Hein, fini déza ? Fini. Mé bon, ou fé pa la kuizine, donk ? Ah, moin non. Moin, ni pou manzé. Mé out kaz i fé in pé. Ah, la kaz, sé moin i fé. É kosa ou fé konmsa kan ou fé out kaz la, zénéralman ? In pé de tout. In ti pé de tout alor, hein ? Rougay zandouy, poulé ou fé ? Oui. Ah, fine fé ? Oui. Ah, donk ou koné alor ? Oui, bin, moin na fi, moin pa por, donk. Bin voilà, hein, hein. Out fi lé la, hein, bienvenue. Mèrsi. Hein, é tout le moun la fine vi aou dan la télé. Oui. Parske ou shant, hein ? Lé bon alor. Ah, ou sa fé in album, out sèr ? Amoin. Ah, ou ? Lé bon alor. Ou di anou la proshèn foi, lé bon ? Lé bon. Lé bon alor, hein. É mi sa oir mésyé out mari dan in instan, moin. Mésyé Zéklèr. Mari, partou laba, mi koné pa ousa i lé. Ou koné pa ousa i lé ? Non. Ou koné pa li osi tro ? Non. Parske ali i rod aou zénéralman. Zénéralman. Voilà, hein, ma di ali sa, hein. Mésyé Zéklèr, ousa ou lé ? Ah, mésyé Zéklèr lé la, mésyé Zéklèr, koman i lé ? Ah, voilà, mon bassiste lé la, mon bassiste. Bassiste, hein ? Ou marsh pa avèk domoun, machin. Non, mé moin, atann, atann, gro, hein ? Ah, osi la, hein ? Ah, nou, bann zafèr, bann mizisien la, la. Ouais. I fo lé for mèm pou travay, konpran ? Ouais, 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 i fo pa domoun i vien koz avèk zot, hein ? Non, non, non. Anfin, koz an kouyon, koi, hein. Non, an bien. An bien. An bien, oui. Konm la mizik romantik, la, mon étik, mon, é sa, konmsa, la, la. Ouais. É sé la, la mizik i vien plis, ouais, linspirasion i vien plis kan lo tik i lèv. Lé bon. I paré ou la ékri in morso su Kanal Austral é tout. Oui, ma fé in ti morso Kanal Austral. Hein. Ah, voilà, bin, mi di, ah, sa sé pou mésyé Jean-Claude an késtion. Ah ouais, kèl mésyé ? La, lo mésyé dovan. Bon, la, lo mésyé, ah, la, lo mésyé dovan. Hein. Mèt Jean-Claude à la basse, à la basse. Hein. Épi Richard, i fé rimik gitar talèr, la, i fo mi ékout sa. Lé bon, talèr, talèr, lé bon, in ti kou, lé bon, lé bon. Ouais, mé sa fé la kuizine osi talèr, la, non ? La, mi sa fé bri sosis, sa. Hein, sa fé in ti bri sosis. Oui, bin, bin, bin. Lé bon. Rod in marmit, sa rod in marmit. Na rod in marmit, na rod in fé osi. Lé bon, hein, apré, lé bon. Ah, osi, osi in ti pé. Nou fé zépis osi ansanm. Ah, ou fé zépis ansanm, alor ? Bin oui. Mé ou kuizine in ti pé tazantan osi, non ? Bin oui, bin oui, de tazantan. Hein, lé bon. Bon, ou pé mèm. Bon, ou pé mèm. Bin, kosa ou gingn fé konmsa, alor ? Bin, mi fé in pé tout, in pé soté, sopsui, hein, é masalé. Tout sa ? Tout, tout sa. Bin, lé bon, alor, lé bon. Ah, bin, bon, é la, mon garson osi, i vien, i sa amenn poulé pou soté osi. Oui. Bin, i vien, la, li lé an rout, li, la. Ah, bin, lé bon, bin, atann ali, alor, in instan, li va arivé. Bin, li ki travay, la, li ariv, lé bon, alor, OK, alor, hein, tout de suite, alor. Lé bon. Lé bon. Pierrot, la, lé bon, la, hein, ou la rajout lo kaloupilé dedan é apré, ou la rajout lé zaba dedan, hein. Ou la mèt lo zézié, konm li lé in pé pli dir. Oui. Mèt avan, ouais, apré, la, li mèt lo foi, li mèt lo blan, voilà, lo blan poulé. Dakor. É ou la mèt lo sèl, lo poiv é tout, hein ? Non, poiv, non. Poiv, non, de sèl solman. Ouais, fason malbar, konm di, mé malbar, mèt pa poiv. Dan masalé, mèt pa poiv. Ah bon, dakor. Mé in pé i mèt, mé in pé i mèt. Parske la, sa rod in pé masalé, ou la, in instan dedan. In ti grin masalé. Ou va gouté talèr. Voilà, mi oi, mi oi, mi oi, mi oi, hein. Lé zoli, hein, lé zoli, hein. Ah oui, sé bien, hein. Sé bien, hein. Sé pa si sa bon a manzé, hein. Ah, lé bon, hein, a manzé, hein. Rogard Toto, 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 zordi i kuizine pa, mé ou donn in koudmin. In ti koudmin. Hein ? La, sé koi néna dedan, la ? La, la, in ti pé piman. La, sa pou mèt andan la mèm ? Ba, pou mèt andan. Ah bon ? Ou la di koman néna zépis andan la, hein ? La, sé koi, sé du lay ? Lay èk piman. Piman ? Lay, piman. Lay, piman mélanzé. Hein ? Fo ke i bril pa lo kari, hein. Ba oui, ah, la di konmsa, i fo pa li bril, hein. Mé la, kosa sa ? Lo blan de poulé. La, sé lo blan de poulé. Donk, lavé lé zaba dabor, é la, lo blan de poulé. Voilà. Hein ? Sé pa in ti fars ke sa fé la, non ? Non, pa parèy. Pierrot i di li fars pa, li, hein ? Sa sé in ti amuse-bouche. Amuse-bouche. Mézon, donk, in ti koré. Koré, voilà. Voilà. É Pierrot la, li gingn in dam pou tourné, sé rar, hein. Ah oui, Pierrot i gingn madam pou tourné. Bin, hein, mon avi, mon avi. Pierrot, mé ou lé bon, té. Ah oui, mon avi. Ah, é, mont in koudmin, out min lé fatigé ou koi ? Hein ? La min lé bon, hein ? La, ou gingn madam pou tourn kari, hein ? Mé an plis, ou tourn sa bien, hein ? Hein, ou lé pa tourné, hein ? Hein ? Ou lé pa tourné, hein ? Non. Hein, voilà, voilà. Mé ou tourn bien. Ah oui. Hein ? In tournèr kari. In tournèr kari mèm, sa, ou va pa di rien, moin. É lo zandouy, la noué sa. La di, kan i koz avèk boukané, zandouy i rès pandiyé. Sé vré sa, ou koné ? Prèt amoin poison. Prèt amoin poison ? Mé kosa sa fé ke sé ke sa soir ? É la, la shanj la min tout la, la. Hein ? Madam i èm la kuizine. I èm la kuizine, i shanj la min tout la, la. Ba, sé bon, la. Hein ? Sé bon. Ah, bin, mi koné pa koman, Pierrot. Non, sé pa bien. Hein ? Kosa la arivé, Marie-Jeanne ? Moin, Sylvette, moin. Ah, Sylvette, Sylvette, kosa la arivé ? Zandouy, i inkièt aèl. Zandouy i inkièt aèl. Bon, bin, lé bon. Eh, ékout, la, eh, Pierrot, ou vèy pa out zafèr, ou ? Sé koi sa ? I apèl sa in ti kari. Ti kadiak. Ti kadiak. Ti kadiak. Hein ? Kosa la arivé avèk sa, ou la, su la tèt ? Sa va, sa va. La, sa va, sa va. La pa rien de... Té la di sa, sé vré. Bin. Mé kan va pas la télé, madam, moin, mi trap zandouy. Dakor, dakor, dakor. La, tout légim lé pré la, alor ? Oui. Hein ? Ouais, la, sa va. Sa va, la ? Ouais. Eh, Roger, dopi talèr, li fé pa rien. Ziska li trap légim, la, li ariv. Non, ou la vi, hein, gèt la. Gèt la, hein ? On va rajouter les tomates. Oui, tomates, comment ? Allez, allez, allez. La, kosa néna dan la, dan légim la ? Alors, j'ai mis des navets, courgettes, carottes. Et puis, en ce moment, on a beaucoup de chouchou. Ouais. I gingn chouchou, sa trap su liane, chez la sœur. C'est, voilà quoi, hein. Et donc, on a mis beaucoup de chouchou dedans. Dakor, alor, lé bon. La, apré, ou va romont amoin konmsa, fé kui ali. Oui, bien sûr. Lé bon ? Ok, alor. Jean-Pierre, ou la fini ? Oui, bin, la, mi lé antrin prépar zépis pou rougay zandouy poulé, pou Pierrot. Oui, mésyé. Eh, la, ma di, lé dam la arivé. La, ou la gingn in ti koudmin osi, hein. Ah oui. Eh, ou lé bien ? Bin, konm dabitid, hein. Ah, ouais, ouais. Ah, ou toultan kan ou vien osi, ou na in nouvèl koulèr de shové. Ah oui. Atann, la, ou zis arivé talèr la. Ah, moin té blonn, hein, moin, hein, blonn, konfiné, pandan le konfinman, moin té blonn. Ah. Yèr, moin la mèt le rouz. Ah, bin voilà, fo shanzé. Parske nou lé pi konfiné, nou, la. Ah, oui, oui, voilà, oui, voilà. Voilà, mi di ali koman si la bezoin ankor, mi donn ali, moin, fanm. Kosa ? I rod fanm pou donn koudmin. Parske, ankor, ou fabrik de madam, ou ? Moin, mi sa trapé, moin. Ah, ou sa trapé ? Oui, sa trapé. Demandé, hein. Demandé. Ah bon ? Ok. Non, mé lé bon, lé bon, lé bon. Marie-Jeanne. Mé ou lé koman, i di fanm ou non ? Oui, Marie-Jeanne, vien osi la. Pou la min, fé in ti trik pou mésyé la. Voilà, voilà. Mé mésyé la, sé in komandèr de madam, sa, non ? Ou la vi ali koman li komann madam ? D'apré ou ? Ouais, la di konmsa, si la bezoin madam, sa trapé. D'apré ou ? Té, Roger, sé vré sa, non ? Non, si la bezoin, hein. Abitié. Abitié. Sa, sé nout klub, sa. Ah. Alor, koman i apèl se klub la ? Ah, la, apré, non ? Non, domin, nou va fé réunion. Va mèt in non. Ouais, va mèt in non. Le non lé fé. Rogers, mé solman, li va alonzé dan son asosiasion, li va azouté. Lé bon. Voilà, nou va fé in ti trik. Dakor, alor. Lé bon, alor. Ok. Mé sa, oir bann zéklèr, moin, bann atann fé le boukané, non, non, le sosis. Eh, la zistoir sosis, i rès pandié, kan i parl avèk boukané, tousa, banna sa fé sosis, la. Bin, ah bon ? Bin. Bin, isi, i fé kui sosis. Hein ? Bin, voilà, voilà, voilà. La, sa fé bouyi sosis ? Sa fé bouyi sosis ? Fé bouyi sosis. Ouais. Ouais. Non, lé déza ouvèr, sa. Ah, sé sa. Alim solman, bin, pa bezoin ouvèr. Ma la itilizé midi, ma la fé in ti soté se midi dési. Fonksionn bien, hein ? Alor. Ou lès anou batay avèk. Non, bin, i fo demandé. Ah, ok. Voilà, voilà. Le ti kari i avans isi. I avans, hein ? Na lèr bon, hein ? Bin, na lèr bon, hein ? Voilà, voilà, voilà. Alphonse, kosa sa fé ? Bin la, sa fé rougay sosis. Oui. Ou na dé zoignon dan la min. Non, non, mé... Ah, ou, kosa ou antrinn fé ? Ah ouais, antrinn koup tomat. Ah, ou antrinn koup tomat ? Voilà. Bin, la, sa fé rougay sosis, sa fé pa lé zépis. Ouais, ouais, ouais. Madam, i vé pa tro, li la dé... Non, mé madam, i trouv ke na bonpé d'moun antrinn fé, pa bezoin fé, non ? Ah, bien sir. Eh, ou fé asé konmsa dan la semèn, hein ? Voilà. Lé bon, alor. Ah, ou osi fé in pé ? Fé pa ? Fé pa ditou ? Non. Ou lès pa kui ? Ou atann kan momon la fini fé kui pou manzé ? Oui. Exactement. Ou koné lé bien konmsa osi, hein ? Oui, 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 oui. Lé méyèr. Bin, mi èspèr k'in zour, ou trouv in bonom va gingn fé kui manzé. Oui. Hein, di ali don. Ah, mi èspèr, parske i fé pa rien. I fé pa kui rien, li. Hein, lé bon, dakor, alor. Bon, bonne chance, alor, hein. Sé la nouvèl zénès. Sé la nouvèl zénès, hein. Voilà, exactement. Mé apré, dan kèlk zané, li va prann konsians. Inkièt pa ou. Ouais. Inkièt pa ou, inkièt pa ou, hein. Lé bon. Ok, alor, zordi, la, rès shantèz. Oui, voilà. Lé bon, dakor, alor. Ok. Pierrot, lé bon ke ou rajout dedan, la, astèr ? Mi sa mèt lé zépis, na lay, zinzanm, in ti pé piman. Ah bon ? Épi, madam, i mank pa. Ma vi, ma vi, ma vi, ou lé bien antouré, hein ? Ah, bin oui. Ouais. Sa sé koi, zot la mèt dedan, la ? Tajine. Ah, sé lé produi de tajine. Alor, ou sa fé koi, in kouskous ou koi ? Non, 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 non. Ah. Mon bouyon, mi mèt sa dedan. Azout in pé dolo dedan. Eh, sa, mont amoin in ti kou la, kosa néna dési, marké dési le papié la, mi fé pa de la pub pou banna, hein, mé zis pou konèt, hein. Ouais, sé dé tajine marokin. Marokin. Voilà, hein, ou rajout dan lé légim la, konmsa, ou rajout in ti pé dolo é ou lès kui. Voilà, voilà, exactement. É sa, sé koi ? In ri an or. Oui, néna de ri an or konm la. Non, non, i fo kasé kui la. Mé si, sé dé ri an or. Sé dé ri an or ? Mé oui, regard, lé marké ri d'or. Or. Riz or. Hein ? É sa, sé koi sa ? Sé in ti zépis ? Le troisième de safran, il s'appelle comme ça. Ouais. Mé si la poin, i pé mèt safran. Oui. I pé mèt kurkuma. Curcuma, oui, ou bien, des pistils de safran aussi. Voilà, ou bien in ti morso safran vèr. In ti morso safran vèr, exactement. Ouais, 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 ouais. Dedan, oui, oui. Bonpé dolo. La, bonpé dolo. Ah, ou sa mèt dolo. Ouais, mé lé bon, ah, ou mèt dolo. Mi tinn dofé. Ou tinn dofé, mèt dolo. Voilà. Ouais, lé bon, lé bon. Roger, sa mèt dolo dedan, hein ? Ouais. Eh, sa, lo, sa, Suzanne, sa lé prop, sa. La, sé koi sa ? Sa, lé bann zépis, sé dan le... Ou mèt in ti pé dolo dedan, épi voilà, ou fé kui ali in ti pé. Mé la pa vi, ou la mèt in pé safran dedan, hein ? Pandan madam koz avèk banna, li mèt in pé safran. Masalé osi. Masalé osi, la, razout in ti pé dedan. Pa bonpé, hein, di amoin, hein ? Ouais, ouais, pa bonpé, hein ? Na laktivité isi, hein ? Na lé zaktivité, na laktivité isi, hein ? Ouais, hein, ou plèr pa, koman, koman, non, mi pran de manzé, mi plèr pa. Ouais. Ah oui, parske la, dan manzé, na garanti, plèr pa, moin. Lé bon, lé bon, mi oi sa, mi oi sa. Eh, sa, sé an Frans, si sé dan nout péi la, lontan, pi dan lo paké, hein. Ah oui, sé sa. Ah, si sé dan nout péi. Ah, isi, la, zé Pierre Pok. Ben. Atann, atann, atann. Mé sistèm. Ah, mi oi zé la. Eh ouais. Ah, mi oi zé la. Hein, eh, sé klèr. Nou la mèt dolo isi. In sazé dolo, koi. Gard la, gard la, koman i saz dolo, la. Hein, sa, Roger, sa. Hein. Koné léksprésyon, in sazé dolo ? Sazé dolo ? Sazèr, sazèr dolo. Kisa ? Sazèr dolo ? Roger, Roger, sé in sazèr dolo. Hein ? Sé léksprésyon tipikman kréol, sa. Oui. Ouais, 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 ouais. Sazèr dolo. Mé in ti pé péjoratif kan mèm, hein. In pé ? Ouais, bonpé, bonpé mèm. Ouais, bonpé. Hein ? Sa fé rigolé. Ouais. Eh, sazèr dolo. Sazèr dolo. Lo lé prop, hein. Lo lé prop. Voilà. Alor, lo Saint-André, Sainte-Suzanne, Sainte-Suzanne, pa Saint-André, Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Demann Jérôme si kosa i doi, hein. Ah. Ah oui, oui. Jérôme, dan lo kartié laba, dolo lé prop ? Ah, lé prop osi laba, lé prop osi. Saint-André isi, dolo lé prop. Ah oui. Lété ? La, i na in ti sousi, dé, troi zèr d'tan. Ah. Parske lavé in réparasion, in koupir. Ah. Mé dolo touzour été prop a Saint-André. Touzour été prop Saint-André, alor. Lé bon, alor. Di Jérôme konmsa, moin la bezoin son doi pou akonpagn amoin semèn proshèn, hein. Lé bon. Demann pa Jérôme si dolo Sin-Lwi lé prop, hein. Akoz, dolo Sin-Lwi pa prop ? Ah, pa prop ditou, dolo Sin-Lwi. Ah bon ? Ah non. Ah, oula, ou lé sir, hein. Lé bon, alor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ankor, ankor, ankor. Ankor ? Lé bon, alor. Koman sa va, banna ? Bernard, koman i lé ? Sa va ? Bah, bienvenue. Hein ? Ou ariv in ti pé tar, mé vo myé arivé tar ke zamé. Hein ? Gard in kou dèrièr, ou la vi mon bar ? Mi mont aou rienk lo o, mi mont pa aou lo ba. Alor, Edwige, koman sa va ? Sa va bien. Na lontan pou koné. Ah, ben oui, avèk lo konfinman, ben, ah, ben voilà, mintnan ou revien. Lé dékonfiné. Hein, la proshèn foi, ou fé in ti pé. Parske la, se soir, nou na pa mal de pèrsone. Nou na troi zékip se soir. Nou na 25 pèrsone, non ? Hein, na 25 pèrsone omoin. Lé prévi, non, ankor i vien in instan. Non, ankor i vien, hein. Oui, erèzman, nou lé dékonfiné, hein. Ah oui. Oui, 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 voilà. Mé bon, tout lo moun paré la pas lo tès. Mé kom i pran lavion, koman i pran lavion ? Avan de pran lavion, i pas lo tès. Ah bon ? Hein, ben, lé bon, alor. Ok, ben, nou artrouv in ti instan, alor, hein. Sa va in ti kou, banna, la. David, lé bon ? Sinon sa. Ah, ou, koman i lé ? Lé la, dousman. Eh. Ah, ou organizatèr ? Ékout, kom sé klèr, ben, kom di banna, in ti bonsoir déza, Madagascar, mèm La Rényon, é fèt d'indépandans. Dakor. Ouais, lé bon. É moin, moin lé kontan d'èt la aswar, aprésié in ti pé èk zot, trankil, trankil, trankil. In ti bon, ah, par kont, in ti bonsoir momon, papa, mon tant Solange, é tout lo moun i koné amoin, koi. Lé bon. Maroni talèr. Ok, lé bon, Maroni, waouh, talèr. Banna i apèl amoin laba, la, hein. Lé bon. La, i fo pran nout marmit. Eh, mé sa, la sharz dolo ladan, la, i pa trap ali. Ou pé sir i pa trap ali, non, li sharz dolo. Li sharz dolo. Otan sa, isi, la sharz dolo, mé la poin tro portèr dolo, hein. Ah oui. Portèr dolo, la poin, hein. A di, ou sharz dolo, donk i port dolo osi, non ? Non, ben oui, la, lé tro loin, la, lé tro lour, la. Lé tro lour, ben, rod in not kamarad pou ou. Hein ? Pierrot, a di, fo trapé, mèt si marmit. Hein ? Lo fé lé pa lib. Lo fé lé pa lib. Lo fé lé pa lib. Hein ? A di, lo fé lé pa lib. É néna bonpé marmit aswar la, hein ? Oté. Ah, néna bonpé zafèr i fé kui la. Ben. Ça va ? Enchanté, le plaisir de te voir. Ah ouais, ouais, c'est Promié émision nou fé ansanm. Cyril, kosa la arivé la ? Mé la, kosa la arivé la, domann avèk mon garson, la. Ah, oh, garson la arivé la. Ouais, la arivé. Eh, mé mi té di pa mon garson la, hein. Ouais. Ma té devine tout de suite. Ah ouais. Ma té devine tout de suite, hein. I rosanm bien, la. Eh, l'ADN i koz, hein. Ouais. l'ADN i koz, hein. Ah, mi di aou. Voilà. I koz bien. Mon bèl-fi, ba, mon bèl-fi. Bèl-fi laba. Oui, oui, oui. Hein, bèl-fi. Ah, oui, konpran, li, parske li, la, li, eh, banna la kozé, li, laba, la di konmsa, Cyril la mèt sosis fé bouyi. Oui, mé ou koné pa kosa la ariv ali, li atann amoin, li. Li atann aou ? Oui. Ah. Li di, li la fé bouyi sosis, amoin i fé. Ah, dakor, lé bon. Hein ? Ousa lé le bèl-fi ? Ah, le bèl-fi lé la. Koman i lé, bèl-fi ? Anfin, non, bèl-fi. Ah. Sé koman le prénon ? Nadia. Nadia, Nadia, i paré ke, ah, osi, sa donn in koudmin fé le rougay sosis, alor ? Ah non, sé mon bopèr ki fé. Mé non, la di son mari sa fé. Non, le mari fé soté. Ah, le mari fé soté, alor. Voilà. Dakor, alor, lé bon, alor. Mé ou donn pa in ti koudmin ? Non, di non, non, di non, di non, parske tout la semèn la, hein, kisa i tap la kuizine ? Voilà, sé moin. Voilà, hein. Donk, pou in foi, hein, voilà. Mèt le pié sou la tab pou in foi. Voilà, voilà. Eh, solman banna la, hein, kan i pas an télé, zot i fé la kuizine, i mèt zot an avan. Voilà. Alor ke tout la semèn, apré, sé madam ki fé kui manzé. Voilà, justement. Hein, oté, banna la, hein, sa bann boug la, la, é konmsa, tout lé konmsa, la, pou inn pou tir lot. Dakor. Hein, ou la vi, hein ? Oui, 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 lès aou alor, hein, talèr ma rotrouv aou. Ok, pa de sousi. Hein ? Lé bon, alé boir in ti kou. Lé bon, avèk modérasion, bien sir. Oui, oui, sûr. Nou lé dan télé. Voilà, oui. Lé bon, dakor alor, lé bon alor, hein ? Ok. Bon, bin, lé bon, hein ? É touzour pa fé kui manzé ou aswar ? Touzour pa. Touzour pa, touzour pa. Non, touzour pa, touzour pa osi, hein. Ou la, bann fanm la, ou la di bann fanm la. Hein. Zot i fé la semèn, donk la fé pa se week-end. Hein. Eh, ou koné, boug toultan la, la touzour fé kui manzé le week-end, de tout fason. Hein ? Ah oui, tout boug lé konmsa, sa, ou koné sa, lé vré, sa. Ouais, ouais, ouais. Sa, sé la vérité, sa. Ou koné poukoi ? Parske la plis de moun le week-end. Lé vré, sa. É pou tourn kari dan marmit la, i fo gro bra. Fo gro bra, ou donn la fors. Kosa ou fé ou la ? Sa fé in ti soté pou zot la. In ti soté koman ? In ti soté poulé. In ti soté poulé ? Ouais. Na dé légim konm la vi k'ou la amené la, la. Le frui i bouz ankor. Le frui, le légim i bouz ankor, la, hein. Mé nou va voir sa dan in ti linstan, la. Oui. Lé bon, la, hein. Lé bon. Bernard lé la. Bernard va bien vèy aou, hein. Koné Bernard. Hein ? Ah non, mé Bernard i vèy, li. Hein ? Bernard i vèy amoin ? Bernard i vèy, li, pou gardé koman i fé. Apré, li fé parèy, ou moin. Ouais, hein, Bernard, sé vré, hein. Sa gardé koman i fé. Mé Bernard, dopi le tan ou lé avèk nou dan la kuizine, la, dan tout karéman, karé, ou koné fé, ou la. Ah, bin oui, ou la pran in ti pé partou. Voilà, voilà. Bin, hein. Regard in pé partou. Hein. Bin, super. Lé bon alor, ok. Lé bon, é koman ou antann kozé la ? La, nou di avan parske lé in ti pé pli. Mé akoz, mé sa fé ankor dedan. Bin oui, bin. A la malbar. Ti kadiak. Koman ? Le kari ti kadiak. Ti kadiak avèk de pin. Ti kadiak avèk de pin. Hein. Oui. Lé bon la, fini, parske fini, ti kadiak. Lé fini. Dan 2 minit. Ma la vi la grosèr zandouy. Mé la pi zandouy, oh la la, zandouy fine ariv si le fé. Mont amoin in ti kou la. Zandouy fine ariv si le fé. Ah, oh, mon Dié Ségnèr. Ou na rézon de dir mon Dié Ségnèr. Ou na rézon, ou na rézon. La di ti sosis, gro sosis. Hein ? Voilà, sé ti bébé. Sèl-la, koman i lé ? La di sosis shinoi laba. Laba, laba, shinoi. Ah, zot la. Sé afrikin. Sé afrikin ? Eh, kan nou di shinoi, lé pa pou otan ke zot i èm pa shinoi. Voilà. Hein. O kontrèr. Sé afrikin. Fé in ti koukou a tout lé shinoi. Mé ou préfèr afrikin ? Bin oui. Non, non. Non, non. Non. Lé bon, alor. Mi préfèr tout, moin. Lé bon, lé bon, lé bon. É pi, mi fé in ti koukou a mé zami. Bin, fé in ti koukou a zami. Oui, moin, mi voulé fé in ti koukou a tout mé kopine, mé kouzine, tout la fami. É in ti koukou. Hein, mé se matin, ma trouv dé marmay de Sin-Filip. I travay pa tré loin de ousa mi travay. Ouais. Mé mi fé azot in ti koukou, sé dé jenn, mé dé tré gran travayèr. Ah. Mi fé azot in ti koukou konmsa, konm zot va voir le La télé ? La télé, bin, zot va voir koman la Lé bon. Kan sé in travayèr, la, ou pé fé in ti koukou. Oui, voilà. Lé otorizé. Voilà, otorizé. Lé bon, hein ? Voilà. Parske travayèr i mank anou koméla. Ankor zot i sort Sin-Filip, zot i lèv gran matin bonèr, zot i travay si Piton Sin-Lé. Lé bon, lé bon, lé bon. Alor, hein ? É bon travayèr, épi bon pé koméla, hein ? Bann jenn, an tou ka, la, hein ? Mé an tou ka, kan ou trouv inn konmsa, la, hein, ou na rézon de fé azot in ti koukou. Tout travay mérit salèr. Voilà. É tout travay, la, le travay la zamé été in dézonèr. Voilà. Volé, sé in dézonèr. Voilà. Le rès, sé ke pé inport le travay, nou na droi o rèspé. Voilà, exactement. Voilà, exactement. Lé bon. Mèrsi bien pou zot. In koukou pou tout le monde, pou tout le monde. Lé bon, alor, dakor. Eh, Pierrot, kosa ou fé la avèk sa la ? Lé bon. In ti kadiak pou moin avèk de pin. An atandan le kari. Ou lé sir sé in kadiak manzé avèk de pin, on diré ke sé in bon kari manzé avèk de ri, tout sa, non ? Oui, avèk de ri, lé bon, mé avèk de pin, méyèr. Avèk de pin, lé méyèr. Ah oui. Hein, lé bon, alor, ok. É, na lé zoli, sa, hein ? Sé in ti pé masalé tout avèk sa, non ? Oui, voilà. Hein, la, ou razout in ti pé zoignon vèr dési, konmsa. Kotomili. Kotomili, kotomili. Hein, épi pirman malbar, sa, hein. Ah, ben oui. Rienk lodèr, té, konm i san lodèr. Eh, mé néna linprésion ke sé parèy in ti masalé, in ti koré. Voilà, in ti koré kabri. Hein ? Mi vien santi lodèr, voilà, hein. Eh, zot la fé in ti koré kabri. Lé bon, dakor. Lé bon, avèk la grès bien la fé dedan, la. Ah, ouais, ouais, ouais. Dan la gorz, in ti rom. Kan sa i désann, i glis bien. Alor, bonsoir, mésyé Coindin. Oui, bonsoir, bonsoir, Pierrot. Alor, zordi, nou lé kontan, nou lé la Basin Labou. De tout fason, mèm la pli i tonm dan la bou mèm. La pli i tonm pa dan la bou. Ben, non, debou ke son non, parske zénéralman, la pa tro la bou isi, hein. Dakor. Isi, sé... É Jean-Pierre, ou la vi ke mèm Pierrot, li fé kaméraman mintnan, hein. Oui, an plis, Jean-Claude, zordi, sé in fièrté pou moin de voir mon frèr Pierrot. Ouais. Li sort dan in étap difisil. Ouais. É konm mi oi ali zordi shé ou, 10 an apré pou lé patol, é rougay sosis, ouais, na 10 an, oui, li la vni fé. Oui. Sa ti fim anou aktièlman, na 10 an, li fé pou lé patol isi, hein. É zordi, li la montré ke li la pas in pasaz difisil é li lé touzour la. Ouais, ouais. É mi lé fièr de mèt ali la é d'èt avèk li, é ke mi lé fièr osi de ou, Jean-Claude. Fransman, ou mèt la valèr rényoné, lidantité, lotantisité. Ah oui. Kiltir rényoné, kréol, ou mèt an valèr. Eh bon, super. Voilà, hein, kontinié, hein, lash pa, hein. Ben, nou pé pa lashé, hein. Oui, poz amoin in késtion. Mi trot dan ma tèt, mi di, ben, akoz i di Basin Labou. De Labou. Basin Labou. Basin Labou. Ah bon, Basin Labou. Ouais. Dakor. Mé kan ou la arivé, madam, parske le basin Labou. Non, kan ma la arivé talèr la, nou la pran in shemin. Ou koné koméla la, i mèt GPS. I apèl Basin Debou. Debou. Voilà, mé banna i mèt Basin Labou, Basin Debou, dan le GPS, i mèt Basin Debou, épi la, isi, sur la rout, lé marké Basin Labou. Dakor. Mé ta labou isi, alor ? Oui, mé oui, kan ma la ariv isi, le non té i égzis déza, mé sa pa shanz le non, hein, lès konmsa, ben, voilà, lès konmsa, in ti koin sinpa, hein. Voilà, super. É madam, ou vien d'où ? Ah, moin, mi vien de Saint-Leu, moin. De Saint-Leu ? Ouais. Ah ben, zistoman, i tonm bien. Konm li sé mésyé Coindin, oui, si ou néna in ti bout térin, ah, ou néna in ti kaz, in ti kaz kréol, konstriksion. 50 000 éro, apèl ali. Voilà. Eh, mi di tout le monde, oui, néna in ti bout térin. Sé vré, hein, li fé dé kaz. Sé li ki fé lé kaz le moin shèr de l'il. Voilà. É d'ayèr, Pierrot, hein, nou lé la sèl antrepriz privé à La Réunion à avoir reçu la médaille du Sénat, hein, puisque nou la arivé à construire une de nos maisons la moins chère de France. Donc, ça, il faut dire, ça mérite d'applaudissements, faut dire ça, hein, parce que c'est quand même une reconnaissance nationale, je veux dire, hein. Donk, si zot néna in ti bout térin par la, zot i vé mèt dési in ti kaz an béton pa tro shèr, sé shé moin k'i fo vnir, parske shé Kaz Kréol Konstriksion, pou moin de 50 000 éro, ou pé avoir in ti kaz an béton. Alor, zot i ézit pa, zot i apèl amoin, mi atann aou. Sé konmsa ou té vé mi té di aou sa, Pierrot, hein ? Voilà, sé bien. Voilà. É d'ayèr, dan se ti kaz, ma fé bonpé zanfan. Mé apré, koman i soign sa ? Vu la konjonktir aktièl, koman i soign tout sa ? Hein, lé bon. Eh, fé dé ti kaz, é nout bann kaz la, shé nou, shé Kaz Kréol Konstriksion la, é ben, lé évolitif. Hein, ou fé in ti, apré, ou rajout dé piès, ou rajout dé piès, voilà. Konm kréol té fé lontan. Oui, voilà, voilà, konm kréol té fé lontan. Nou fé parèy, nou fé in ti kaz, apré, ou rajout in piès o fur é a mezir. Kan lé zanfan i ariv, ou rajout inn, kan na dé i ariv, ou rajout lot. Mé atansion, kan ou fé 10 la, hein, fo na térin solman. Hein, fo na térin, parske térin lé shèr koméla, hein. Mèrsi, mésyé Coindin. Mé bon, alor, mi éspèr ke tout demoun la antann le mésaz. On aura beaucoup de clients en 2020. É mi éspèr ma gingn in ti kaz gratui dedan. Lé bon, lé bon, inkièt pa, inkièt pa. Nou la fé in ti zafèr pou ou. Ah, hein, Pierrot ? Ok. Lé bon, alor. Ok. Alé, Julie, ou vien d'arivé ? Oui, mi vien d'arivé. Ouais. Donc, ben, bonsoir à tous. Mieux vaut tard que jamais. Mieux vaut tard que, bon, ça va, c'est pas si tard que ça. Non, c'est pas si tard que ça, hein. Bon, ben, écoute, ou lé avèk Jean-Pierre. Mi lé avèk Jean-Pierre. Jean-Pierre, enchanté. Enchanté aussi. Bienvenue. Merci. Et, ben, non, mé Jean-Pierre i doi dir aou bienvenue parske ou ariv apré, hein, Jean-Pierre. Jean-Pierre. Mais bon, oublie pas qu'elle est ici et que nous regarde bien l'émission. Elle est toujours là, et présentatrice super. Merci, Jean-Pierre, c'est gentil. Continue comme ça parce que vous mettez vraiment la valeur en place et ce que nous admirons, c'est ça. D'accord, lé bon, alor. Voilà. Ok. Bon, mé mi lès azot alor. Lé bon. Hein, mi lès aou fé konésans avèk tout lékip. Oui, bien sûr, mais ça fait connaissance avec tout le monde. Alé fé konésans. On revient après. Lé bon. Ok. Ok. Sa sé koi ? Julie, ou la trouvé ? Oui. Sé koi ? Ça, c'est le secret de Toto, ça ? Non, non, non. Ça, c'est le secret de Pierrot. Ah ! Sé in ti kadiak. Ok, ben super, alor. Eh, mé konm ou yèm, hein, à la malbar. J'adore, à la malbar. À la malbar. Ah, ben, eh, la di konmsa, la di konmsa, kan dé malbar i rankont, kosa i di ? C'est la fusion. Non, kan dé malbar i rankont, kosa i di ? Lé malbaré. I koné li, lé malbaré. Ah, tout à fait. Mé koman, papa i boir pa, li di, mi bèy mon rom, moin. Li di, papa, mi boir pou, mi di, ah, i boir pa tro, mon garson. Ah ouais. Ouais, papa. Non, mé li boir pa, i fo in moun i pran le baton, ouais, ben, avèk modérasion solman, hein. Oui, avèk, demann madam, eh, avèk modérasion, hein. Oui, oui. Demann ali koman li boir toultan. Ah. Avèk modérasion, toujour. Di pa tout, di pa tout. Di pa tout, di pa tout, di pa tout, di pa tout. Alor, lé bon. bon, si di pa tro, lé bon, mi di pi rien, moin. Ah, ou pran mèm, ou boi pa lalkol, ou ? Non, mi boi pa, mi fim pa, parske mi di poukoi mi fim pa okin drog. Son bann zanfan i pran tout son vis. Momon la pran tout mon vis. Moin néna in ti garson, li lèv la. Hein. Non, non, ah, la likèr, non, ah, mèm pa rien. Ah, la likèr, mi boi sa kan i ariv 1er zanvié. Hein. In ti vèr likèr, in ti bonbon boudoir, konm momon la pran amoin. Voilà. Mé sinon, mi boi pa li, moin. Boi pa li. Ah non. Hein. Ah, ali mèt sa dir. Fo kroir ke lalkol i réisi, hein, parske, hein, oui, lalkol, néna bonpé de sik dedan. An plin form. Voilà, an plin form. Eh, mi tonm pa malad, rien. Tonm pa malad, hein. Ah, bonbon boudoir, la, bonbon boudoir, bonbon boudoir. Bonbon boudoir ? Bonbon boudoir. Ah, bonbon boudoir. La déko ariv, in ti, ou na in zoli ti o. Ah, mi ador son ti o, té, gard sa, té. Mé èl, a shak foi li vien, pi èl la, li plug. Il est coloré, il est stylé, c'est tout ce que j'aime. Ah. Et comme elle aussi. Mais merci, ma chérie. Ah, ou lé an vèr zordi. T'as vu, je suis en green. É la fine di aou mèt pa talon kan i vien isi, parske apré i rant dan le trou. Ben, mi koné. Bah oui, ou koné, hein. Voilà, je sais, oui. Dantèl, ou mèt. Bien sûr. Ah, pou fé dantèl, i mèt. Dantèl, bien sûr. Hein. Non, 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 mé... Ah, moin osi, eh, mé dantèl, té mèt pa dan le kilot avan sa ? Hein ? Té mèt, hein, i mèt pa dedan, mèt otour. Ah, otour, sa mèm, mi di. Otour, otour. Mé sa, sété pa mon épok, sa, sé pa sa, sé pa mon épok, sa. Ah, sé pa son épok, li di. Ben, nou parl la d'in tan ke lé zèn de 20 an i pé pa konèt. Eh, Jean-Pierre, gard, mèm la, li di... Jean-Pierre, kosa i fé ? Sa dékoup le... Voilà. Alor, nou la demandé si sé dé sosis oubien vréman in zandouy. Sé zandouy a baz de poulé. Zandouy poulé. Hein, Pierrot, sé sa, hein ? Oui, oui, sé sa. Ah ouais. Ouais, nouvoté, sa tonm. Jean-Pierre, eskiz amoin, mi demann Pierrot, hein. Oui, ben, bien sûr, bien sûr. Hein, parske out frèr, nou na linprésion k'i koné bonpé, bonpé la kuizine, hein. Ben, li èm sa, li, hein. Mé sé li le shèf, alor, si té fé zandouy poulé, ézit pa, vien konpagni, koman i apèl ankor sa ? Konpagni Chouchou. Chouchou Konpagni, pétèt ma gingn kado laba. Ah oui. À Saint-André, Cambuston. Voilà. Dakor. Ri Maskarin. Si i vé, koman i fo dir sa ? Koman i apèl sa ? Sa, sé du blan de poulé. Ah, ou la konpri, la. Ah, ou la konpri, ali, la ? Té, mé kosa sé nasoi, la, sa ? Banna i voi zandouy, lé gran ti, mi èm sa. Li amenn le rès isi. Ah, konmsa ki konn, eh, talèr, son kanar sera noir. Talèr, son kanar sera noir. Le rès isi. Lé bon, dakor, lé bon. É la, le bann zandouy, la, kan ou dékoup konmsa, i rès antié, hein. Voilà, i rès antié, va fé... Sa, sé lavantaz de zandouy poulé, hein. Julie, ou koné zandouy poulé ? Ah ben, bien sûr. Mi koné sosis poulé, mintnan na osi lé zandouy o poulé. Voilà, nou té koné pa. Di tout de suit, fransman, nou té koné pa. Ben, ah, ou té koné pa. Ma té koné pa. Ben, ou té koné pa. Si mi koné pa, ou koné pa. Alor, ben, bon, alor, mi va, mi va dir mi koné pa. Hein ? Parske kisa i mont aou zafèr isi ? Ah oui, mi mont aou zafèr. Ben voilà, di ali don. Di ali in kou, la. Di ali in kou. Eh ben, sé li mon shèf. Ben, bien sûr, sé li ki mont tout lé shèf. Hein ? Ben, i fo in shèf. Ah, mé in rèspé pou, bien sûr. Voilà, hein, voilà. Koman ou fé le min, la min, la min ? Voilà, hein, bien sûr, hein. Kontinié ankor. Ma toush out pié osi. Lé bon, oh, bien sûr, hein. Fami Malbar, koman i fé ? Ma toush out pié apré. Lé bon, apré, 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 apré. Jean-Pierre, ou la vi koman i lé isi ? Oui, ben, ouah, hein, on est dans la tradition malbar, voilà. Eh, fé in ti koukou a out fiy, la. Allez, Sandra, un petit bisou à toi et... Coucou Sandra, bisous à toi, mi koné pa ou ankor, mé aparaman bientôt mi sa konèt aou, donk ce sera avec plaisir. Ok. Kosa ou fé la, Pierrot ? Ben la, mi sa bien rouzi le zandouy poulé. Le zandouy poulé, hein, ou sa rouzi ali. Rouzi ali, bien roz. Hein ? Bien roz. Bien roz. Hein, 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 ant le rouz é le roz, na in diférans, non ? Oui. La, li sa rouzi ali bien roz. Ah oui, bien roz. Sa, sé kréol, sa, hein ? Oui, i èm le roz, ou ? I èm bien le roz, moin, ben. Ah, pa le mov, le roz. Non, le mov, non, le roz, oui, hein ? Tout à fait. Voilà, dakor. Ah, osi i èm le roz, non ? Gard out shové. Mé, hein ? Ah, si, change de chaussures. Oui, non, mé sa i fé konkour shové. Banna i fé konkour soulié. Là aussi, c'est ma copine. Oui. Et ben, ce soir, ah, ce soir, on n'a que des femmes élégantes, là. C'est gentil, c'est gentil. Ah, konkour soulié ce soir, alors ? Concours chaussures ce soir. Attention. Non, mais moi, je t'ai vu avec un autre. Mais tu as mes chaussures, tu as mon vernis, c'est bon. Ouais. Ça te va ? Alors, ah, regarde, Annick, regarde, avec ta robe, avec ta robe, super. Super, les filles. Ti bot, ti bot. Bravo, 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 super. Oté, kosa i rakont pa dan télé la, té mèm konkour soulié néna aswar la. Ah, té, ou di aou la, sé la totale, le capital, la. Ah bon, voilà, dakor, alor, lé bon. In konkour la, la vi lé bon, bien fardé. Alor, la, lé bien fardé, pa tro, la, lé bon ? Ah oui, la, lé bon. Lé bon, la, alor. Sa fé pli rouz ke sa. Atansion, atansion, anlèv sa. Eh, di bien gardé. Oui. Gardé. Kosa banna sa fé ? Hein, soté poulé ? Ah non, oui, in soté poulé. In soté poulé, hein ? Voilà. Ben, hein, Alice, sé la bèl-fiy de Monsieur Zéclair. Ah, dakor. Ben, voilà. Donk, Alice, sé l'orage. L'orage. Parce que l'orage vient toujours après les éclairs. Bien sûr, toujours. Voilà, n'est-ce pas ? Oui. Hein, c'est ça, hein ? Après l'orage. L'arc-en-ciel aussi, le beau temps. Non, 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 le beau temps. Bah voilà. Le beau temps. Le beau temps. Hein, et ah, ou c'est le beau temps. Moi, c'est le beau temps. Voilà, exactement, hein. Mi koné pi koman légim. Ou koné pi koman fé. Atansion, koup out min. Non, mi koné pi, t'inquiète pas. Voilà. Donc, banna sa fé un sauté de poulet aux légumes. D'accord, ben ce sera une grande découverte aussi pour nous ce soir, hein, avec toutes ces cuisines qu'il y a, nous allons nous faire plaisir. D'accord. Gustativement, ça va être super. D'accord, très bien. Allez, nou sava. À tout à l'heure. Jean-Pierre, ça c'est le, comment on dit ça, zot, le, hein, le zandouy poulé. Zandouy poulé. Banna i apèl sa zandouy afrikin. Oui, c'est vrai. Ben, maintenant, li lé pi tro afrikin, hein. Ah oui, non, pi tro, hein. Et donc là, sa fé revenir ali ? Oui, kouvertir la. Bien frit ali. Bien frit ali ? Apré, nou rajout son zépis. Voilà, mé lé bon la, hein. Marmit lé bien sho la, la. Ouais. Hein, Cyril, ah, ou sa fé koi, ou la, avèk... Ben, la, mi sa fé frit sosis, sa, dabor. Lé bon ? Travay bien prop avan. Ouais. Apré, la fé frit ali. Apré, kan ou va manz sa, ou va oir le gou, té, le gou, té. Bon, d'accord, le gou, té. Et là, les légumes que zot la fé. Faire le bouillon. Le bouillon, hein. Et donc, il faut laisser cuire longtemps, ça, non ? Oui, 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 oui. Il faut que les légumes soient bien cuits. Voilà. Et après, on va... Et rappelle amoin in ti kou dan lé légim la, kosa ou la mèt la ? Alors, il y avait des carottes, oui, navet, oui, courgette, oui, un petit peu de tomate, oui, et des chouchous. Voilà. Beaucoup de chouchous. Et l'assaisonnement ? L'assaisonnement, ben, du tajine, légumes tajine, oui, les épices tajine. Oui. Un petit peu de sel. Oui. Pas de poivre ? Du poivre, un petit peu. Oui. Et ben, la vi ou la rap un petit peu de gingembre dedans aussi, non ? Non, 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 ça, c'était dans le... Pour le poulet, pour l'assaisonnement. Voilà, pour l'assaisonnement du poulet, voilà, hein. Et tout à l'heure, on va prendre les petits paniers, tu vois. Ouais. On va aller mettre la viande dedans, les crevettes dedans et cuire là-dedans. D'accord. Et cuire dans ce légume-là. Oui, voilà. Et donc, ça, c'est typiquement tahitienne. Hein ? Tahiti. Tahiti. I di pa tahitienne. Non. Non, mi kroi pa. Tahitienne. Tahitienne, voilà, voilà. Ouais. Tahitienne, voilà. Et non pas haïtienne. Non. Non, pas haïtienne, hein, tahitienne, hein. Tahitienne. Ah, lé bon, d'accord, alors. Ok. Mé nou va oir sa talèr, hein. Tahitienne. Ah ben, enchantée alors. Donc, c'est... Ils ont ici, et dis-moi, est-ce que dans la grande majorité des cuisines tahitiennes, ils utilisent beaucoup du lait de coco ? Oui, aussi, j'ai mangé, oui, poulet au lait de coco. D'accord. Même un poisson au lait de coco, cru, hein, poisson cru. Poisson cru qui cuit dans le lait de coco. D'accord. Qui cuit dans le lait de coco, mais on va pas dire qu'il cuit dans le lait de coco, il cuit dans du citron d'abord. C'est ça. Après, on rajoute le lait de coco. Voilà. Voilà. Et ce qui donne par la suite un tartare. Ah, ben voilà. Un tartare. Et à force de regarder, ouais, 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 les émissions et tout, ben c'est super en tout cas. Bon, on a hâte de goûter à ça aussi. Mais bon, Julie, il est un petit peu tard là, il faudrait que nous avancions un petit peu en cuisine là, non ? Bien sûr, donc qu'est-ce que tu préconises de faire ? Ben, alon gard in ti kou parske néna Pierrot, sa fé rougir, oui, ou presque roussir, ou rougir. Oui, mais rougir, hein. Dis-moi. Ouais, ouais, elle a dit rougir, hein. Rougir. Voilà, hein, les andouilles de poulet. Ben, faisons rougir les andouilles de poulet. Voilà. Non, lès ali fèr. Les andouillettes de poulet. Lès ali fèr. Lès ali fèr. Lès ali fèr. Ah. Sa pa mové, sa, hein, mé atann, alim lo fé la, avan. Alor, la, mintnan, ou fé rougir lo bann zandouy, alor ? Oui, les andouilles, les andouilles. Ah, ou la vi mon manèv, koman i travay. I oi, ou na bonpé manèv aswar. Ah, lé dé, sa, sa, lé pa ke... Hein ? Eh, Pierrot, ou na bonpé manèv aswar. Eh, mé atann, atann, ou tann mélanz, ou tann tourn sosis, sé pa ou, la ? Ah, ben, sé in moun, li la pa di. Ah, mé sa, sosis, sé pa ou, sa ? Ben, mi koné. La di, fo pa mèt la min dan sosis, sé pa ou. Hein ? Nou atann brilé. Mé pa grav, mi koné pa so bann la. Eh, i paré na sosis si lo fé, tann lé machin la. La, atann brilé. Sosis papa, sa ? Ben si. Hein ? Ben la, i gingn brilé. Ah, erèzman, regard Pierrot, li lé laba. Pierrot, rajout in ti pé dolo dedan, hein ? Pierrot, rajout in ti pé dolo dedan, parske, hein ? Hein, zéklèr, ousa i lé ? Zéklèr la, zéklèr parti la, sosis la, hein ? Nou oi poukosa i apèl ali zéklèr. Parske in instan li lé la, in instan li lé pi la. Voilà. Hein, li lé konmsa toultan, in instan li lé la, in instan li lé pi la. Voilà. Voilà. Lès Mélanie tourn sosis zéklèr. Ben, ékout, kan zéklèr lé pa la, Mélanie i tourn sosis. Ah, fé atansion, madam la, hein. Hein. Rod son madam pou tourn son zépis, hein. Hein. Son madam lé la. Alé, tourn son sosis. Toto lé bien akonpagné. Ah oui. É voilà. Dékwari va atak tout de suit, ou ? Hein ? Lé bon ? Lé bon, hein ? Trè bon. Hein ? Vréman, hein ? Dakor. Hein ? Non, non, mi oi pa, moin la. Lé bon. Mi oi rienk marmay, moin la. Hein, Charline ? Hein ? Mi oi rienk marmay la. Rienk marmay. Eh, mé dèk zot i ariv la, Julie, zot tout lé akoudé o bar konmsa ? Ben, la Toto la di, lé normal, nou lé akoudé, té. Mi oi, Toto. Néna lo bébé, néna Toto, donk, forséman. Toto, ou lé barman avèk in marmay. Ah, ben oui, nou lé konpatib, sa ? Nou fé rienk koka, rienk boison sikré. É la Christian osi, donk la Christian osi, lé bon, lé bon, hein ? Bon, Malo, Malo, Malo. Malo. Malo, hein ? Di ali bon anivèrsèr, la. Ben, la fini son anivèrsèr, bon anivèrsèr. Ah, voilà. La fini ? La fini. Mé mié vo tar ke zamé. Voilà. Pourquoi est-ce qu'on crie comme ça ? Parske sinon, i antann pa moin. Si, on va t'entendre. Lé bon, mi lès azot, moin. Francis, koman sa va ? Ah, Atouman. Atouman, Atouman, mon apèl. Francis. Eh, ça, c'est mon cousin, Pierrot. Francis Lacoste. Francis Lacoste. Mé tout... Lacoste. Ok, arèt, fé pa piblisité, arèt, arèt. De tout fason, ou la touzour été in pé Lacoste, ou, hein ? Oh, ben, nou, koman i di sa ? Nou lété... Mé atann, aou osi ? Mé kosa sa, nou, té bann la, sé kominoté Lacoste. Kominoté Lacoste. Sa, maloya, maloya. Maloya. Ah, maloya la. Eh, la, zordi, nou amenn kèlkin de nouvo. Sé in ami. Ouais. Sé David. David. Sa, sé le, voilà. Sé l'homme de bien de mon cousin Thierry. Lé bon, dakor. Ok. L'homme de base, l'homme de base. L'homme de base, l'homme de base. Alor, Nancy, koman sa va ? Sa va. Sa va bien, hein ? An kuizine o soir osi, alor ? Mé oui. In ti pé aspèr kui, non ? Hein ? Hein ? Kom Edwige osi, hein ? Ti pé aspèr kui, aspèr kui. Sétadir k'on atann ke sé kui, hein, pou alé manzé. Ben, sé bon, alor. Voilà. Et on parle un peu. Lé bon, ben. On va découvrir, on va découvrir. Voilà, ok, ben, je vous laisse parler, alors. Ok ? Ou la trouv in kamarad ? Ah, sé pa in kamarad, sé in sèr, sé in ami, la fami, sé la fami. Lé bon. Nous formons tout le monde une petite famille. On a notre petite famille, elle est bien unie avec Nancy. Voilà, donc, é Nancy, é san oublié le ti Warren. Et Warren, bien entendu. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Hein ? Ah oui, oui. Mé tu, eh, tout à l'heure. Jean-Claude Ishkani n'oublie pas nous du tout, donc voilà. Non, ben, gros bisous à la famille, gros bisous à Mamie Douce, ben, à la prochaine, quoi. Sé son marmit. Pierrot na touzour in moun pou tourn son marmit. Ah, Pierrot, Pierrot i tourn, hein ? Ah oui, sé Aviron, i sort sèt dam la. Ah. Avironèz. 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 Zandouy zoli, hein ? Mé bon, hein ? La ou sa fé out rougay zandouy la, alor ? Voilà, sa fé rougay zandouy. Ah. Hein ? Kosa nou mèt andan la, Pierrot ? In ti pé safran. Néna dé molimèt. Non, mé avan, kosa nou mèt ? In ti pé zoignon. Oui. É le tin. É lay, zinzanm, in ti rin piman. In ti rin piman. Mé pa bonpé, i paré demoun Zaviron, moin, i èm pa piman. Ah, é, tout le moun la di, oh non, si i manz pa piman. Dakor, sa. Ah, parske li manz pa piman. Ben, na pa mal, ba, alor. É la, kosa ou razout la ? Lé tomat. Tomat. Tout sa, non ? Ben oui, t'as pas vu les andouilles, la quantité, il y en a ? Sa, sé pa lé zandouy, sa. Jean-Claude, i fo anou dé tab. In tab pou mèt la marmit, lé zandouy, machin. Ouais. I fo anou in tab pou fé le, pou lot. Lé bon. Déza, tout le moun, mi koné pa si sa va su la tab aswar, parske la pa su la tab. Mé nou manz konmsa. Non, o fon, non, inkièt pa, inkièt pa, trouv in solision, hein. Non, pou zis mèt la marmit. In ti pé de sèl. In ti pé de sèl, hein, parske i fo razout in ti pé de sèl. La, ou razout tout tomat dedan. Mèt tout, hein. Ou la vi tout sa, zandouy la. Mi voi, mi voi tout sa zandouy néna la. Di Monique mèrsi. Anfin, néna dé zandouy, mé banna lé pa la. Lé pa la, lé pa la. Oh, sa va, kosa la arivé ? Kosa la arivé, zot dé ? Ah, sé Madame Albert, èl la di Madame Albert, plèr pa. Madame Albert, plèr pa ? Madame Albert, plèr pa. Atann, talèr mi sa done aou in ti sosis. Kèl sosis ? Sé pti, gro ? Sé Madame Albert, mé Madame Albert la pran sosis, èl. Madame Albert la di li vé pa sosis lé koupé par morso, li vé an antié. Voilà. Ah, dakor. Donk sé pou sa ou fé sosis antié. Voilà. Sosis antié. Ah, dakor. Mé apré, i fo koupé pou tout le moun. Na sosis koupé avèk sosis antié. Li vien lé koupé. Li vien lé koupé ? Ah bon ? Ou koné kosa i mank ankor, Jean-Claude ? In bon ti kuiyèr d'boi. In kuiyèr d'boi ? Ah, oui. A fé in kuiyèr d'boi. Pou tourné. Pou tourné ? Oui. Sé bon. Ma rodé la proshèn foi. Ok. Bin, dan la foré, sa rod in morso d'boi dan la foré. La foré ? Bin, la, zorèy, la foré, in. Oui, dan la foré. Travay bien la foré. Mé bon. Korèk. Bon, lé paré la, sa va la ? Ah, sosis i ri dan marmit laba. Sosis i ri ? Non, pa sosis, parske sosis lé la. Ouais, non, laba osi, lé zandouy, lé zandouy. I ri dan marmit laba. I ri dan marmit, mont amoin in ti kou la. Hein, Jean-Pierre, mont amoin in ti kou. Hein ? Mont amoin in ti kou, i paré ke lé zandouy i ri dan marmit. Non, mont amoin, vien voir, voilà. Ah, la fine mèt lé zandouy dedan la, hein ? Ah oui. Ah. La, i rès zis fé in ti kuison, apré lé bon. Apré lé bon. Mé moin, promié foi mi manz zandouy poulé, hein. Ah bon, promié foi. Sé la promié foi. Mé bon, èske sa i di zandouy la lèv lé roz ? Non, mi voi pa konmsa, pa vi dan marmit koman la lèv lé roz, hein ? Mé bon, alor, Jean-Pierre la di zandouy la lèv lé roz. Ah oui, banna i èm sa, hein. Banna i èm sa. Banna i sort Zaviron. Ouais. Mon Dié Ségnèr, kan la vi lé zandouy, té kontan. É sa, sé koi sa ? Sa, sé zépis pou banna, sa. Banna, sa, alor ? Ouais, lé brèd. In ti soté brèd o poulé. Sé soté brèd o poulé. Mé bon. É ma trouvé ke néna in ti rougay zévi osi té la. Ah, rougay zévi. Hein, sa, sé Zéklèr, sa, mèm sa. Voilà. Mé Zéklèr, li fé son rougay zévi, ma pa vi ali bonpé, hein. Bah, mé li, apré, isi laba, li pran lèr. Li asiz laba, li pran lèr. I paré ke mésyé Zéklèr, li fé in rougay zévi osi. Li fé in rougay zévi, mé li la pa asiz laba. Mé moin, mi la pa vi parske Zéklèr la, ma pa vi ali ditou. Non, mé li la parti tro vit. Li la parti tro vit. La di, bon, li fé pa ali, li la parti, li la parèt la, li. Rogard la, rogard Zéklèr, kosa la fé. La donn madam la pou fé frit. Bin, sa, sé li doi fé. Voilà, rogard, li sort isi, asiz laba. Mé li lot koté laba, atann, ma alé in ti kou la, hein. Zéklèr, la di aou konmsa ke ou la amenn in rougay zévi tout. La di zévi, mé ma pa vi Zéklèr. Mé David la amenn rougay zévi. Ah. Mé, ah, li la amenn piman. Ah, ou la amenn piman ? Amenn piman. Amenn piman, alor. Ouais. Hein ? Rougay sosis la, hein ? Ouais, ouais. Na dot moun i fé rougay sosis, hein ? Ba, ma vi, sé bon. Atansion, sa lé danzéré, sa, sosis la, pa tout le moun i doi travay, i doi pa toush sa, hein. Mé si la vol sa domoun, sé ke mal o vant, la. Sé ke mal o vant ? É la, ou mèm sosis, pa rougay, i doi tout moun i fé rougay sosis. Non, mé parske ma di pou sa, ouais, ma fine ariv gramoun. Ah, dakor. La mi mont 70 an bientôt, kan mi fatigé, ouais. Ah, ouais. Mon barb fine blan, mé son la razé. Lé bon, la, OK. Super, bon, mi lès azot, alor. OK, super. Lès aou in ti kou banna an kuizine, hein. Bin, lé bon, pa de problèm. Talèr, Jean-Claude nou fé in ti lanbians. Lé bon, talèr, lé bon, dakor. Kan lé paré, apèl anou. Lé bon. Mizisien, la mèm, mizisien, mizisien. Lé bon, la, hein. OK, super. É sé pa moin i di sa, apèl amoin, mi atann azot la. Ah bon ? Amoin i di sa. Ah, ou mèm i di sa. Bin, amoin i di sa, ah, bin, ou di sa, alor. Bin, amoin i di sa. Bonne continuation, Jean-Claude. Alé, a talèr, la. Alé, super, sa mi atann aou. Jocelyn, sé mésyé de mari. Oui, voilà, ou la konpri. Sé in alimèt fé. Voilà. Li gingn bien alim de fé. Ah. Hein. La kaz i alim pa tro. La kaz i alim pa tro. Bon, mé sa va, moin. Ou fé koi la o bar ? Qu'est-ce que je fais au bar ? Moi, je surveille. Hein ? Non, ben, ce que je fais, c'est tout simplement que, écoute, il y a de très beaux petits apéros qui sont disposés sur la table et je profite un petit peu de ça. Mais mi manz pa tro kan mèm parske talèr, néna beaucoup, beaucoup de cari, notamment la cuisine polynésienne ke mi atann avec beaucoup d'impatience et ke mi na hâte de goûter. Ouais. Mais nous passons une très bonne soirée, quoi, avec Toto qui fait des drôles de bruit, là, pour, Toto fait des drôles de bruit. Mais c'est pas Toto, c'est Warren qui fait des drôles de bruit comme ça. Et Warren répond clairement à Toto. Oui, Warren, ça va ? Coucou, bébé doux. Donc voilà, non, mais c'est une super soirée, c'est très convivial, on passe un bon moment. Beaucoup de monde ce soir aussi. Beaucoup. Par contre, il y a beaucoup de monde, mais on essaie de se retrouver un petit peu. En tout cas, on est toujours entouré de notre belle équipe, voilà, et c'est super. Heureusement, on a notre équipe qui est là, hein, pour la logistique. Beaucoup d'équipes, voilà, on a beaucoup d'équipes comme ça, mais l'équipe Toto est en place ce soir. Hein, Toto ? Le barman. Voilà. Le barman. Et bien sûr, Bernard. Le barman. Bien sûr, le barman. Ils sont avec nous, ça fait super plaisir aussi. D'accord, alors. Voilà. Ok, lé bon, Toto, nou retrouv. Coucou. Pèrsi. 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 Hein ? Alor, sa va èt in ti pé dan out rougay zandouy, hein ? Voilà. Apré, mi èspèr ou va bien manzé. Ah, mi èspèr pa. Lé sir ke ou va bien manzé, hein ? Voilà. Qu'est-ce qu'il y a ? Où sont les hommes ? Où sont les hommes ? Où sont les femmes ? Pourquoi on a besoin des hommes ? Pour mettre le riz. Ah, d'accord, d'accord. Èl la di konmsa k'in om i sèrv rienk a sa. Hein, Jean-Pierre, pou port de ri. Oui, bah, pou port de ri. Sa fé plézir. Allez, on va passer un chiffon dessus. Les lourds. Sa sé le ri, les dames des avirons qui met le riz au feu. Voilà, voilà. D'accord. É néna bonpé madam pou ésuiy de ri, hein ? Oui. Ah là là. Va, i rédui pa, i fo pa i rédui. Le bouyon, fo pa i rédui. Non, parske i fo ke sa rès in bouyon. Voilà, i fo ke lé légim soi kui. Oui. Après, on va rajouter des brèdes. Oui. Et puis, on va prendre soit, si vous voulez du poulet, vous prenez du poulet. On va... Chacun prend du poulet. Oui, c'est dans un petit panier, on le met dans, je vais prendre le petit panier, je te montre. D'accord, lé bon. Ou tes crevettes dedans. Oui. Dans le petit panier. Dans le petit panier. Tu le cuis dans le bouillon. D'accord. Tu verses sur ton riz et tu manges, c'est tout. D'accord, lé bon. Ou la konpri, la, Béna ? J'ai jamais entendu ça. Hein. Ah, explique encore un coup, j'ai pas compris. Alors, non, ça, mes petits paniers, je les ai achetés quand j'étais à Tahiti. Oui. J'ai mangé ça. Donc, tu mets ton poulet. Si tu manges du bœuf, tu mets du bœuf. Nous, on n'a pas mis de bœuf, hein. On mange pas de bœuf. Non, parce que Julie est là, c'est pour ça, hein. Oui, oui, j'ai vu des petits ustensiles là. Le poulet, il est macéré dans du gingembre, du sel, du poivre. Voilà. D'accord. Et que tu mets là-dedans. Tu cuis dans ton bouillon. Et tu renverses. Une fondue. Ah, c'est pour faire de la fondue. Oui, oh, c'est intéressant, c'est très joli, c'est esthétique, j'adore. Donc, pardon ? T'auras pas assez, là ? Ben, il y a une vingtaine. Bon, ben, tout le monde va goûter. Et avec ça, qu'est-ce qu'on fait ? On prend et on met dans notre assiette ? Voilà, tu prends le petit panier, tu mets ce que tu veux dedans. Si tu veux des crevettes, tu prends les crevettes, tu cuis dans ton bouillon. Tu attends, c'est marrant, hein, tu attends, ça cuit, tu renverses sur ton riz. Ah, c'est super ça, c'est un peu comme à la chinoise, quoi. Voilà, exactement. D'accord, pas mal. Ça, c'est quoi, c'est un rougail tomate ? Hein ? Oui. Rougail tomate pimenté. Rougail tomate pimenté. Bien pimenté. Tomate lé pa bien mir. Lé pa bien mir, mé piman, hein, mi san lodèr piman dedan la. Ah oui. Ouais, é mi san lodèr de sèl osi dedan. Ou koné le sèl néna lodèr ? Oui. Ben. Ah oui, i san lodèr de sèl, ouais. Ah oui, oui, mé, ben, mi san, moin. Non, mé le sèl, non. Ben. Mé ou na le né lé fin, ou bien ? Ma la gingn dé pouvoir, ma gingn le zorèy èk le né. Ah, mé bon, alor. Ouais. Ah ouais, ah ouais, Superman, ou alor ? Ah non, non, ma gingn dé zafèr. Apré, le rès, ma pa gingn ditou, hein. Non, non, hein, tout le rès, la, ma lès tonbé. Ah ouais, super, Superman. Ouais, zorèy èk le né. Mi ariv a santir pa mal de shoz. Ouais. Mèm mové moun a koté moin, mi gingn santir. Eh, ou gingn santir ? Oui, ben. Ah, sa, sé mové moun, sa. Mi di, ah, ou frékant pa moin tro, hein. May pa, may pa. Hein, nou fé in ti koukou a Meta. Ou koné Meta ? Oui. Meta, sé in shantèr. Oui, Meta, ouais. Kamarad anou. Oui, hein, é Meta, li shant in morso, la. Super bien. Ou koné son morso, koman i apèl ? I may pa. I may pa. I may pa. I may pa. Koukou Meta. Koukou, alé, oui, Meta. Sa, in ti soté, sa, pou sa. Soté sa, la. Ah oui, sa pou sa, pou... Hein. Ouais. É, ou la asézone sa koman, ou la di amoin asézone avan de vnir. Oui, hein, kosa ou mèt dedan ? Ma lès ali maséré. Kosa ou mèt dedan ? Avèk siav, sos zuit, son ti gout de zinzanm, oui, dé ti gous lay. Oui. Avèk son ti poiv, tout. Ah bon ? Lès ali maséré. Dakor, alor. Voilà, konmsi sa fé in griyad. Mé lé méyèr. Dakor. É la, ou fé revenir ali. Voilà. Apré, sa lès tout bann légim dedan. Voilà, apré, mi lash le bann légim. Ou néna in bon karay. Ah, mé sa, ma trouvé la, té bon. Ah, ou la trouv karay té la, alor. Alé, bon, bon. Karay té la mèm. Karay Kanal Austral. Ah, ok, Kanal, i komans par in K parèy. Voilà. I komans par in K parèy. Kanal Austral, karay. Kanal Austral, karay. Voilà. Bon, mi lès aou la, mi revien in instan, hein. Oh, inkièt pa. Soté la fini, la ? Soté lé fini, lé pré. Hein, ou la mèt légim dedan, hein, Patrick, ou la vi, ou la suivi, hein ? Alé, suiv. Ou la suiv. Lé bon. Sé bon zafèr. Sé in afèr ou gingn fé ou sa ? Zénéralman, ou fé sa toultan. Lé parèy, dizon, pou moin, lé parèy in chop suey. In ti chop suey, hein ? In soté, in chop suey, parèy, non ? Oui, sé le mèm. Sé le mèm zafèr. Ah, nou, mi fé sa. Sa, i di chop suey, soté, mi trouv lé parèy, hein. Ah, lé bon. D'apré ou mèm, san gouté, ou san ke lé bon ? Oui, lodèr, lodèr. Ah, lodèr. Lodèr, alor. Ah, li di amoin lodèr, li. Lodèr, ben. Ah, ou mèt brèd, ou la mèt lé brèd. Voilà, pa mèt tout, non, mé in ti pé le koton, in ti pé pli dir. Le koton solman, parske li lé pli dir. Voilà, hein, é apré, ou mèt lé brèd apré. Ouais, sé sa. Apré, ou mèt lé brèd, hein. Voilà, hein. La, lé bien, fine bien rédui, hein. La pa rédui, mé le bouyon lé bien, lé légim lé bien kui, hein. Ah, sé kourjèt. Lé légim lé kui, lé shoushou. Rosine, regard si lé légim lé kui, hein. Si lé kui, oui, lé kui. Lé kui. Demi-tien, demi-kou. Alé, fé in konstatasion, la. Alé. Ah, ben oui. Alé, lé o top, on a, lé o top. Ben oui, lé kui. Lé bon ? Ouais, sé bon, o top. Ben, lé bon, alor, ok. É lé brèd, ou mèt talèr, alor ? Oui, la, i fo mèt, sur la tab laba. Voilà, nou poz sa. Konmsa, nou mèt la viann dan lé ti panié. Ouais. Pou kontinié a kuir dan le bouyon. Lé bon, dakor. Kosa la arivé la, kosa la arivé ? Non, nou la pou débat sur les sept peaux, les ethnies, et cetera. Donc, nou parl osi de métissage. La di kaf na sèt po, Malbar na konbien ? Malbar la pointé. Non, Malbar, non, Malbar na troi po. Malbar la, lé vré sa ? Ouais, mi koné pa, mi koné kaf na sèt po. Ah bon ? Sé sèl zafèr mi koné. Sé tou ? Mé sé in shanson sa, té. É i doi èt réèl, hein ? I doi èt réèl. Oui. Ah bon, lé vré sa ? Hein ? Kaf na sèt po. Non, ma fine koupé, na poin sèt po, hein. Na poin sèt. Non. Julie, lé vré ? Sé koupé, sé prouvé. Ah ben, mi koné pa. Pierrot, kaf na sèt po ? Fo konté. Fo konté. Nou va domann azot, zot i va konté pou nou. Ah. Voilà. Mé bon. Lé épé, lé dir pou koupé. Ah bon ? Ah. Bon, ben, lé bon. Mé antretan, sa va in ti kou banna, moin. Kosa la arivé ? Lé épé, moin. A la soup. Voilà, donk la, nou va mèt ali sur la tab avèk le fé desou. Voilà. Hein ? É la, apré, ou sa mèt lé brèd dedan. Voilà, apré, nou mèt lé brèd dedan. Apré, nou pran in ti panié. Moi, j'ai envie de manger du poulet ce soir. Ouais. Je prends mon poulet. Vas-y, fais-toi plaisir. Hein ? Out ti panié lé pti solman. I rant pa bonpé dedan la. Sa pou lé gourman, sa. Pou lé gourman. Tu vois, Jean-Claude, la pou sa, sa di ladan. Ouais. É la, li kui konmsa dan se bouyon-la, hein, é avèk le fé toujour an desou, hein. Voilà. Voilà. Hein, é apré, ou atann, épi apré. Ou atann. Mé sé in fondi, konm in fondi shinoiz, ou, ouais, hein. 3 minit ? 3 minit, sé cool, sé bon. Ah ouais, dakor. Jean-Pierre, koman i va, li, la ? Ben, moin, mi voi fransman, hein, ma abitié manz dé fondi. É lé zoli, hein, lé agréab, na dé légim, ouais, na la viann. Mé a in moman doné, é a in moman doné, nou manz dé légim apré. Bah, bien sûr, il faut manger des légumes. Faut manger des légumes. Cinq fruits et légumes. Ouais, sa, lé zistoir la rakont anou pou fé de la politik, sa. Ah, sa, sé, non, non, sa, sé politik, sa. Oui. Mé légim lé bon pou la santé. Ou gingn manz sink frui é légim par zour ? Non, ben, légim lé bon pou la santé. Oui, lé vré, lé bon pou la santé, hein. Voilà, lé vré. La, lé bon, la. La, lé bon déza ? Ah oui, lé bon, la. La, fini, la. Fini, la. Lé bon ? La, ben oui, mé i fo atann. In instan, on va revenir. Apré, na le ri osi ? Oui. Hein ? Dakor. In instan, hein ? Lé bon. Kui toujour, apré i manz. Oui, ben, la, i rajout in ti pé de brèd. Rajout lé brèd dedan. Oui, gayar. Erèzman, Jean-Pierre, sé in sovèr de kuiyèr, hein ? Toujour, toujour. Hein, té toujour été in sovèr de kuiyèr, ou non ? Non, ke mi admir la, ou na dé légim, ou na de la viann, ou na dé krevèt, é... Ah, tu tournes un petit peu. Tourne un petit peu, hein ? Voilà. Kisa la mi sa ? Wani Louké ? Ah, bien sûr, ça fait vraiment chinois, quoi, hein. C'est pas chinois, c'est Tahiti. C'est tahitien, on dit. Bah, j'ai dit c'est Tahiti. Non, c'est tahitien. Oui, c'est tahitien. Voilà. Non, mais si c'est le sien, c'est pas le mien. Oui, tout à fait. Voilà. Voilà. Donc, c'est pas là, c'est pas nous. C'est pas tahitien, c'est tahitien. Oui, voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Par égzanp, la, mèt in ti panié. Pran in ti pé de ri, mèt dan in asièt. Ou vid in ti panié desi de soit crevette, soit poulet, que tu avais. Oui, là, c'est en train de cuire, regarde. Là, Roger a mis, il a mis sur les brèdes. Bon, ben, il fallait pas, pas grave. Super. Faut pas mettre sur les brèdes, voilà. Tahitien, là, lé ingénieux, oui. Ah, c'est super la cuisine tahitienne. J'adore. C'est le tien ou le mien ? Ah, c'est le nôtre. Non, c'est le sien. C'est le nôtre. C'est le sien. Ton ti panié garni. Mèt dan la bouillotte. Voilà, mèt dan la bouillotte à cuire. Oh là là. Ah, le mien est cuit. Voilà. On laisse cuire. La, i fo atann. On y attend. Hein ? Mé bon, ou lé bien fimé. Ah oui, je te jure, c'est un truc de ouf, hein. Je plonge mon panier. Plonge ton petit panier de crevettes. Je plonge mon petit panier. Tu me donnes une assiette, merci, monsieur le clown. Té, dabitid, koz kréol, ziska dan Lostral, la, zordi, sé pa konmsa, nou na tout le koz fransé, la. La mi sa ladan, konmsa. Eh, pran, non, non, sa lé, sa lé. Oh là là. Tu veux un petit panier ? Tiens, voilà un petit panier pour toi. Vive un petit panier. Allez, donne à lui. Li mèt in ti pé de ri. Manz koman, ri. Alors, Jean-Claude, mes petites crevettes et mes petits légumes que je fais bien apprécier. Voilà. Mé i manz èk de ri, tout sa, alor ? Excellent. Ah, dakor, alor, ok. Malo, kosa i fé ? Sa pa manzé ? Ah, na bonpé de shoz a manzé, la. Na bonpé de shoz a manzé. Ah oui. Bah, une grosse émission ce soir, hein. Ah oui, ah, costaud, ouais. Costaud. Costaud. Le menu est costaud. Le menu est costaud, hein. Lé kopié, lé kopié. Lé kopié. Voilà, lé bon la, ok. Ok, lé bon. Ok. Ki la shanzé ? Sa, sé garson Francis. Sa, sé garson Francis. Ouais, Francis Dalama. Ah, moin, mi kri kouzin Francis Lacoste. Lacoste. Parske li abit toultan Lacoste. Ouais, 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 ouais. Sé fami Lacoste, sa. Ah oui. Ben. Eh, kouzin Lacoste. Vien, vien. Ah, li apèl kouzin Lacoste konm la. Ah, non, non, kouzin Francis. Kouzin Francis. Voilà. É nou, nou aprann ankor isi. Lacoste, parèy ke... Ékout, mé la, sa, sé la pub pou Lacoste. Ah, moin osi, mi èm Lacoste, mé fo pa fé la pub pou... Au Ville de Paris, sera tro kontan. Sa, sé kamarad azot, sa, Ville de Paris, la, hein. Sé in ami. Ah ouais. É lé zami, nou fé azot plézir. De longue date. Voilà, exactement. Lé bon. Alor, nou donn in ti big up tout la fami, tout lé zanfan, lé ti zanfan, Kaliani, Pooja, é mon ti kok, mon ti garson, ah, moin lé kontan, mé fiy, Yoga Raja. Moin di yo-yo. Épi in ti koukou a tout lé kolèg de travay. La, mintnan, moin lé an aré maladi, mi travay pa, mi voi pa zot. Mé mi fé azot in big up. Épi voilà, mi remèrsi Jean-Claude Coindin, Kanal Austral, épi tout lé zami, tout lé frèr. Épi, dopi févrié, mi té malad. Mi remèrsi tout le moun ki la mèt la min ansanm, la priyé. É voilà, moin lé de retour. Mèrsi Jean-Claude. Tu manges quoi là ? Ah, c'est des légumes. Fondu ? Ouais, fondu. Ça, c'est Jean-Claude. Fondu ? Fondu, ouais. Ça va être fondu. Ouais. Voilà. Bah, là, c'est des, comment ça s'appelle, on appelle ça ? Fondu tahitien. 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 Tahitien, ouais. Il faut tremper dedans et puis dans 5 minutes, Il faut attendre 5 minutes devant la marmite comme ça. Ouais, c'est ça. Hein ? T'as plus faim ? T'as plus faim après. Ça coupe ton appétit, ça ? Bah oui, ça coupe l'appétit, ouais. Mais bon. C'est bon, Simone, tu as trouvé comment ? Ouais, j'ai bien mangé. Tu as bien mangé ? Oui, mais j'ai envie de goûter ça. Ah, vas-y, vas-y. Mais faut attendre 5 minutes devant. Ah oui. C'est long. Oui, c'est long. Ok, ben bon appétit. Donc, de notre soirée qui fut très mouvementée, mais super animée. Ouais. Voilà, très mouvementée parce que, bah, on était assez nombreux quand même, mais en tout cas, ce fut un moment de partage et de plaisir, comme d'habitude. Voilà, ok. On a pu avoir plusieurs cuisines ce soir. Polynésie, en passant bien sûr par La Réunion. Ouais, on n'a pas eu à Madagascar parce que Nancy, c'était la fête nationale de Madagascar, de ton pays, hein. Voilà. On fait un petit coucou à toutes les personnes là-bas. Bah voilà, un petit coucou et bonne fête à tous les Malagasy pour ce 61e anniversaire, ben, d'indépendance. Voilà. Voilà, ok. Un petit coucou à la famille aussi à Madagascar. Coucou maman, je t'aime beaucoup. Coucou mes deux sœurs. Bisous. Ok, alors, bon, Julie, nous retrouvons la prochaine fois. Ben, ce sera avec plaisir. Ok, alors, à bientôt. Voilà, pour un prochain numéro. Sur Kanal Austral, bien entendu. Bisous, bye bye. Allez. Ouais, prochain numéro. Non, non, mais alors, oui, Francis. Alors, pour Julie, c'est un prochain numéro, mais pour nous, que ça, c'est... Le prochain numéro aussi, Francis. Non, non, c'est une prochaine fois, alors. Mais d'accord, si tu veux. Francis aura le mot de la fin. Ah ouais, à la prochaine fois. Jamais le mot de la fin. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.